And welcome again to my vlog. Good morning, everyone. And I'm gonna have a recording session today with Erwin Gutawa. And we'll be having a recording in about half an hour from now. So I hope you enjoy the vlog, and I see you around. Andre out. Bye bye. Finally arrived after all the traffic. Hey! Finally arrived after all the traffic and walking. So here I am now, arriving at Erwin Gutawa Studio. Enggak ada, enggak apa-apa. Akustik dulu aja. Iya. Menurut gue gitu. Udah ada part akustik supaya sambil menyelami aransemennya. Apa vlog? Anak gue yang nemuin. Ini ada dua di YouTube katanya. Satu si Rama. Dapur Gil. Mas Moro inilah yang menyebabkan kegemparan di Instagram. Dia kerang. Apa? Belum boleh kan? Oh iya. Bisa temuk berarti. Cendain putih. Nah, kalau enggak ini masuk, suruh masuk ke red aja deh. Masuk ke red aja ini dua. Kemarin si Iwoknya Sari ini tuh dia baru abis ngeprint dari Bandung, bagus juga tuh printan. Udah dipindahin dalamnya. Pindah kereta aja deh. Masukin kereta aja. Yang ini kereta. Oh, lagi ngunyah. Kemana keret? Iya. Ini nyala kan? Hah? Nyala kan? Jadi tuh bosnya tuh. Tuh bosnya tuh. Mana ngumpet deh. Ini bosnya. Nih tuh bosnya. Bosnya tuh bosnya. Taris handal tuh. Gila. Bikin vlog nggak bener. Lumayan subscriber naik Setengah jam masih baru masih kita. Halo. Kerasin kerasin belakang aja. Belakang dulu ya. Belakang ref mulai musik kali ya. Itu udah. Oh yang Mas, kamera di situ. Oh iya. Dia masalahnya nutupin badannya sendiri gitu. Ini kok hitam ya. Goblok lah. Satu, dua, tiga. Kopi susu semua. Emang main sendiri? Kopi susu. Gak boleh. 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 Gak boleh.
Tidak usah ada lagi. Okay. Lagi ya. Nih, tadi kayaknya ada abis residunya dan ada senara gedenya. Nih. Oh ya, yeah. Oke. Okay. Tahan aja. Okay. Dan, gitu. Disambung ya, dipakai. Enggak, pakai coba dengerin ini. Oh, gitu. Oh, ya. Oh, ini kan tambah bikin boros. Kalau buat video. Pakai apa? Iya, pakai ini. Oh iya. Nah, bisa kalau matiin enggak ya? Makin tambah boros. Dan akhirnya kelar juga, bagaimana Mas Wayan? Oh. Keren, seperti gitarnya. Abis ini nyantai lagi, citos dulu tadi udah jalan. Gaul. Terima kasih Mas Erwin dan kita berjumpa lagi. Dadah.